Comissão Nacional das Eleições, CNE, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ko'alia kona-ba preparasaun eleisaun parlamentár tinan 2023. Sesta-feira semana ne'e, Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, José Agostinho Belo ho ekipa, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, hodi atualiza preparasaun eleisaun parlamentár tinan 2023. Hafoin enkontru, Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun ba jornalista sira hateten, preparasaun ba eleisaun parlamentár tinan 2023 ne'e másimu ona. Atualmente, tuir konstitusionál, CNE hein de'it kompeténsia husi Prezidente Repúblika hodi marka data ba eleisaun ba órgaun eleitorál liuliu ba CNE. Preparasaun, agora daudaun nasaun polítika, por ezemplu, komunidade iha avaliasaun nasionál ke agora daudaun sei halo, karik ba eleisaun i saida mak ita presiza tenke hadi'a, ita bele maka iha momentu tenke halo viabilidade i supervizaun ba servisu promotor Estadu halo, liuliu RABD, i hanesan mós atu oinsá para atu rekrutamentu ba ita-nia ofisiál sira, atu nune'e para garantia eleisaun ne'ebé mai hadi'a votu iha demokrasia. Sira-ne'e ho partidu polítiku sira oinsá para atu bele pás, estabilidade be ita tenke iha fatin. Tanba ne'e maka Prezidente hakarak hatene kona-ba preparasaun nia másimu ona, ami hein de'it bainhira mak señór Prezidente iha Konstituisaun iha kompeténsia para atu fó sai marka data ba eleisaun ba órgaun eleitorál i CNE, ami preparasaun. Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, superviziona nafatin prosesu tomak no iha Janeiru, CNE sei kontinua haree dadus ba eleitór sira ne'ebé muda hela fatin. Nune'e mós ba estudante sira ne'ebé atinje ona idade 17 no joven sira ne'ebé daudaun ne'e hela iha estranjeiru atu nune'e iha eleisaun parlamentár ne'e bele ezerse sira-nia direitu vota. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.